Hola a todos, yo soy Alexis. Hoy vamos a ver cómo cambiar los sonidos del sistema en cualquier dispositivo Android. Bueno, para hacer esto vamos a ver los requisitos. Vamos a tener que tener acceso root, tener un custom recovery y el zip flashable necesario. Bueno, suponiendo que ya tienen el root y el recovery instalados, vamos a descargar directamente los sonidos. Para eso vamos a ir a Google. Vamos a ir a este link que voy a dejar en forma de código QR y el link en la descripción. Acá vamos a tener diferentes sonidos en formato .zip. Lo que vamos a tener que hacer es, vamos a venir a descargar alguno. Vamos a descargar este Nexus 5 Sounds. Vamos a darle a Download Now, el de abajo, y empieza la descarga. Una vez descargado vamos a tener que hacer lo siguiente. Vamos a venir a un administrador de archivos. Y este zip lo vamos a mover en almacenamiento interno directamente, para que se nos haga más fácil encontrarlo después. Ahora vamos a necesitar un explorador de archivos especial para acceder a las carpetas del sistema. Para eso vamos a usar Root Explorer. Voy a dejar un código QR y el link en la descripción. Vamos a entrar a la aplicación. Nos aparece esto, vamos a buscar System, la carpeta System. Acá abajo. Vamos a venir a Media. Y en Audio, UI. Y bueno, todos estos son los sonidos del sistema. Esta carpeta vamos a copiarla. Vamos a hacer un backup de ella en la carpeta SD. Por si los nuevos sonidos no nos gustan o simplemente no nos funcionaron. Y bueno, una vez hecho eso, vamos a tener que apagar nuestro dispositivo. Una vez que se haya apagado, vamos a tener que acceder a modo recovery. La manera de acceder al recovery varía según el dispositivo. En el caso de LG, voy a tener que meterme al menú de hard reset. Y bueno, lo voy a hacer. Me va a aparecer esto, no pasa nada, le voy a dar que sí. Ya parcheamos el bootloader para que esto no pase. Y ahí entra al recovery TWRP. Y vamos a instalar. Vamos a unir a la parte de a ninguna, porque si lo dejamos en la memoria interna. Acá abajo nos va a aparecer. Y vamos a confirmar el flasheo. Vamos a volver a Home. Vamos a apagarlo. Y vamos a encenderlo normalmente. Tuve un pequeño inconveniente, pero bueno, retiré la batería y listo. Y bueno, como ven, ya se explicaron los cambios. Este mod de sonido del sistema es el de Nexus 5. Ese es un dispositivo basado en Android Stock, Android AOSP, y por tanto los sonidos que tiene son muy pocos. Como ven, es uno solo.
que es como un VIP. Pero claro, hay otros que tienen más sonidos. Hay otros más complejos de otros dispositivos con diferentes capas de personalización, o incluso uno de Star Wars, entre otras temáticas, como van a ver ahora. Como ven, sonidos de Lollipop, de MIUI, de Resident Evil, eso está bueno, de Star Wars también. Y bueno, todos los links van a estar en la descripción. Y bueno, eso fue todo por hoy. Nos vemos en un siguiente video. Saludos. Dice, gracias a YouTube Red podrás seguir reproduciendo videos con la pantalla apagada. Eso porque esta función es exclusiva de YouTube Red. Y este módulo lo que hace es desbloquear esa opción sin tener que pagar YouTube Red. Este módulo es especialmente útil para música. Incluso otro ejemplo.